Com a anuência dessa Assembleia e em deferência à prática protocolar, embora em moldes excepcionais, gostaria de formalizar a transmissão da presidência política pro tempore do Programa Cooperação PALOP Timor-Leste e União Europeia para a República Democrática de Timor-Leste, na pessoa do senhor Ministro Benedito dos Santos Freitas, a quem convido desde já a assumir a copresidência desta sessão. Muito obrigado pela vossa atenção. Prezidénsia sesante de PALOP. Peço ao senhor ministro, já deu o cumprimento, mas para levantar, e palmas mais uma vez para o senhor ministro, doutor Benedito Freitas. Obrigado, senhor ministro. De seguida, vamos tirar uma foto família. Convido as suas excelências para essa sessão. Peço colegas secretariado, protocolo, para organizar a sessão de foto. Foto vai ser tirada na entrada do MNEC. Vamos começar com os VIPs e vai tirando até terminar. Obrigado. Peço aos colegas, por favor. Na entrada, por favor. Protocolo, protocolo. Protocolo. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi atividade reuniaun PALOP Timor-Leste ho Uniaun Europeia nian iha Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun, Dili. Maluk haree-na'in sira hotu, ohin hanesan loron ikus ba reuniaun ne'e. Ami iha atividade ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 4 fulan Juñu to'o iha loron 6 fulan Juñu tinan 2025. Maluk haree-na'in sira hotu, tanba iha sesaun portugés, ha'u sei entrega fila fali ba iha ha'u-nia belun Digna Serrão, ne'ebé iha agora daudaun iha ha'u-nia sorin. Chegamos ao fim da primeira sessão da 15ª reunião ministerial. E este encontro representa mais do que a diplomacia, é uma afirmação clara do compromisso entre os países da língua portuguesa e a União Europeia. O objetivo principal desta cimeira é reforçar a cooperação regional entre os países lusófonos africanos e os parceiros europeus, com foco no desenvolvimento institucional, cultural e económico. E é uma iniciativa que pretende reforçar o entendimento mútuo e criar estratégias conjuntas para o desenvolvimento sustentável, com vista a um futuro de cooperação mais próxima, mais justa e mais inclusiva. E então, encerramos nossa transmissão direto e de Dili, Digna Serrão para o Tatoli.